Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere faydaları saymakla bitmeyen, özellikle iştah arttırıcı ve öksürük kesici bir sağlıklı doğal kür anlatmaya geldim. Burada görmüş olduğunuz malzemelerimiz anladığınız gibi bal, zencefil ve çörek otu. Evet, sadece bu 3 malzemeyle binbir derde şifa olan bir tarif vereceğim sizlere. Arkadaşlar, bal, zencefil ve çörek otu karışımı vücudunuza kuvvet verici, iştah arttırıcı, idrar söktürücü, süt arttırıcı etkileri olmaktadır. Bal, zencefil ve çörek otu aynı zamanda mide yanmalarınızı giderir. Alerjik durumlara karşı da oldukça faydalıdır. Gözlerinizi güneşe ve güçlü ışınlara karşı koruyarak, yani bu katarak oluyor ya gözlerinizde, onların oluşumunu da engellemenizi sağlar. Ağrılarda, sancılarda, soğuk algınlıklarında, bronşit, üst solunum yolları, nefes darlığı, astım ve ilk söylediğim gibi öksürüğe oldukça faydalıdır. Aynı zamanda zeka geriliğinde de oldukça faydalı olup kanın temizlenmesinde ve affedersiniz işemede de çok kolaylık sağlar. Arkadaşlar, bunu hazırlamak çok kolay. Sadece gördüğünüz gibi 3 malzemeyle bunları karıştırıp ve hemen tükettiğinizde etkilerini zaten göreceksiniz. Ancak karışım yapmaya başlamadan şunu da söyleyeyim sizlere. Çörek otunu mutlaka öğütmeniz gerekiyor. Bir öğütücüden geçirerek ya da bir havanda döverek öğütmesini sağlayabilirsiniz. Çünkü çörek otunun içerisinde bulunan yağlar öğüttüğünüzde çok daha etkili oluyor ve kıymetli bileşenler ortaya çıkıyor. Ve uzun süre bekleme söz konusu oluyor. Arkadaşlar, şimdi çörek otunu da öğüttüyseniz nasıl hazırlayacağınızı ben hemen size gösteriyorum. Evet arkadaşlar, 3 malzememizi hemen karıştırma kabımıza alıyoruz. Çörek otumuz, toz zencefilimiz ve balımız. Üstüne ekliyoruz. Renkleri de çok güzel birbirine uydu. Hemen ekledikten sonra güzelce kaşık yardımıyla birbirine geçmesini sağlayarak karıştırıyoruz. Görüntüsü biraz farklı olabilir, yani kötü görünebilir ama zaten biz bunu görüntüsü için tabii ki kullanmıyoruz. Ben az yaptım. Siz daha fazla uygulayabilirsiniz. Şimdi bunu hazırladıktan sonra bu şekilde zaten macun kıvamında. Ben sizin görmeniz için hemen tek seferlik bir karışım yaptım arkadaşlar. Bunu hazırladınız. Üzerini bir kapakla ya da bir streç filmle kapattıktan sonra 3 gün boyunca bekletmeniz gerekiyor. Daha sonra bu hazırlamış olduğunuz macundan bir tatlı kaşığı günde 3 kere aç karnına yiyebilirsiniz. Daha sonrasında tükettikten sonra, yani herhangi bir sıkıntı çekerseniz tekrar denememenizi öneriyorum. Arkadaşlar, bu hazırlamış olduğunuz karışım karaciğerinizi tahribattan koruyor. Kanseri yenmeyi sağlıyor, kanser hastalığından uzak tutuyor, şeker hastalığına öldükçe etkili, nefes darlığını gideriyor ve böbrek hastalarına karşı kesinlikle çözüm. Ve videomun başında da söylediğim gibi bu özellikle kışın annelerin olmazsa olmaz ilaçlarından bir tanesi. Kışın soğuk hava şartlarında zaten öksürüğe yakalandığınız zaman bu karışımı uyguladığınızda öksürüğünüzün gitmesinde size çok faydalı oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu içerisinde şifalı bitkilerden olan zencefil olduğu için en çok başvurulan bitkilerden de bir tanesi. Macun kıvamına getiriyoruz bahsettiğim gibi. Bu şekilde 3 defa kullanabilirsiniz günde. Birçok faydalı etkisi var. Özellikle kalp ritmini düzenliyor, öksürüğe iyi geliyor, kas ve adele ağrılarına da etkili ama bunu düzenli kullanmanız gerekiyor. Arkadaşlar, karın ağrılarında da bu karışım kullanıldığı zaman kesinlikle ağrının kesildiğini görüyorsunuz. Ve özellikle çocuğunuzun balgamla öksürüğü mü var? Mutlaka bu karışımı yaparak günde bir defa tüketebilirsiniz. Rahatsızlıklarınızdan kolaylıkla ilaç almadan atlatabilirsiniz. Arkadaşlar, bu karışım o erkekler için de oldukça etkilidir. Aynı zamanda kalp ritimlerini de düzenler. Anlatmış olduğum gibi 3 malzemeyle bütün bu saydığım etkilere kolayca ulaşmanız mümkündür. Düzenli kullanımda kesinlikle fayda göreceğiniz bir tarif bu arkadaşlar. Düzenli kullanırsanız herhangi bir alerjik reaksiyon göstermediği takdirde
size çok kolay ve çok iyi tarifler ve çok kolay dönüşler sağlayacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar söylüyorum, ben burada tek kişilik yaptım. Tek kişilik yaptığım için benimki az. Siz karışımı görün diye bu şekilde gösterdim. Siz daha fazla, yani yaklaşık olarak 1 kilo balla 200 gram çörek otunu öğütüp karıştırabilirsiniz. Kapatıp kapağını bekletin, hiçbir şey olmaz. Ama 3 gün beklettikten sonra kullanacaksınız. Etkilerini, faydalarını da zaten videomun içerisinde size anlatmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür tarifleri kanalımda görebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.